Blung hlâo kơkuh kơ lŏm met wa ayŏng adơi ƀôn lan khăp eng. Mông anai kâo kiăng pơdah ruă ruih kơ tơlơi pơhing brâo ta ƀuh. Tơlơi kiăng ruih kơ lĕ anai kiăng tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ƀôn lan anai, kiăng ta thâo răng, lĕ kiăng ta thâo mưn kơ abih bang bruă kơ tơlơi hơdip ta mơ̆ng anai pơ tlôn dih met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Yua dah ta hơdip lan ôh hmâo ta kơt ôh. Hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi anai lĕ khŏm ta hmâo tơlơi lông lăng, khŏm hmâo tơlơi hrăm, khŏm hmâo tơlơi dêh dlan kah ta hmâo tơlơi hơdip. Sĕ tơ anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan, hă ră anai, tơlơi kâo kiăng kơčưm ruai anai. Blung hlâo, ayŏng adơi ƀôn lan, met wa anih ta jĕ. Kâo bơni, tar ƀar anih tar ƀar kwar, ƀing ih hmâo krăp lăng asăp kơ pơdŏng blŭ, ruă ruih kơ tơlơi pơhing brâo anai. Yua anŭn tơlơi pơhing brâo anai kơ kiăng pơtă tăn, kiăng pơkơjăp kơ met wa ayŏng adơi ană mơ̆n, tar ƀar anih tar ƀar kwar, kiăng ta thâo klă. Ƀing ih anăm rŭng răng sa mơta lĕ kơt ôh, ƀing ta hơdip ƀơi lŏn anai. Yua dah ta hơdip ƀơi lŏn anai, yua hơget lĕ ta rŭng răng. Yua ră anai tar ƀar anih tar ƀar kwar, djăp čar, čar anet, čar ƀôk prong. Wơ̆t čar ƀing rin ƀun, wơ̆t ƀing čar tơnap tap, wơ̆t lu mơta tơlơi kơman tơp tuh. Yua anŭn, anŭn tơlơi kơman tơp anai hiư̆m pă lĕ. Tơlơi anai. Anŭn anai tơlơi kâo pơkơñăm anai lĕ, pơkơjăp kiăng ană tring ƀôn lan plơi pla ta khŏm pơhơdơr glaĭ kơ abih bang bruă yua dah Ơi Adai ñu hmâo, hmâo ƀing ding kơna, ƀing pô lĕ lih hlâo. Hmâo laih. Wơ̆t rơnŭk đưm dih, rơnŭk ơi yă met wa khŏm tuan ta đưm đă ră hlâo dih. Nư mơ̆ng rơnŭk pơjing tơlơi pô lŏn. Mơ̆ng hrưh Adam, dua ñu Êwa. Trŭn hơdip ƀơi ñu yap vườn Êđen. Mă mơ̆ng anŭn ñu tơbiă nao dŭm truh thŭn dơ̆ng mơ̆n. Dŭm pô thŭn. Lĕ truh pă rơnŭk Nôê. Lĕ dơ̆ng kơt rơnŭk Nôê hmâo tơlơi rŭng răng, lĕ hmâo tơlơi mơ̆n pă, lĕ hmâo tơlơi ia lip. Anŭn anai rơnŭk ta anai truh ta anai hiư̆m pă, truh mơ̆ng anŭn truh pơ anai. Hiư̆m pă, kơnơ̆ng rơnŭk Nôê kơnơ̆ng păn čô sang anŏ đôč tui tlaih. Lĕ dơ̆ng truh rơnŭk Môis dơ̆ng. Hiư̆m pă ta ƀuh, rơnŭk Môis anai ta ƀuh, ta kiăng thâo pơkơnar. Tơlơi hmâo lĕ lih hlâo, met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Rơnŭk Môis anŭn, kiaŏ tui hăng Ơi Adai, ñu hmâo pơrai, ñu hmâo tơlơi lông lăng kơ tơlơi hơdip mơnuih čar Ai Cập. Anŭn anai čar Ai Cập hiư̆m pă hơget ñu ngă. Ñu brơi tơlơi ƀu pơlong lĕ ia kiăng drah. Anŭn ta ih ƀuh met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Ia kiăng drah. Lĕ dơ̆ng ƀing pơtao anŭn kăn tui gưt lĕ mơ̆n. Lĕ sah abih bang bruă kiăng kơkuh kơ rup ñu, rup trah ñu anŭn yơh. Hiư̆m pă. Dŭm ƀing ană čar tring trang plơi pla kơ ñu. Lĕ dơ̆ng ñu brơi kơtŏp tar ƀar lŏn ala čar ñu anŭn ƀơ̆ng ƀing dram gơnam ñu hmâo pla pơjing. Kơtŏp pơr mơ̆t lŏn adai. Anai ƀơ̆ng dram gơnam. Tŏ ñu pơjing. Mơ̆ng anŭn yơh ñu ur kơ adai dih ană plơi pla tơnap tap. Ƀing hlŭn tŭ mă bruă anŭn ur tơlơi dlan. Rơgao mơ̆ng anŭn kơt dơ̆ng. Ñu brơi ajik mŭt đu đam mơ̆ng sang mơ̆ng plơi pla, lĕ dơ̆ng djai brŭ anai dih yơh. Ñu ƀu thâo nao ngă. Samơ̆ hơget ñu brơi dơ̆ng, ñu brơi tơlơi kơman tưp. Anai kiăng ta thâo met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Hơget ñu ƀu hmâo tŭ kơman tưp anai lĕ. Kơman tưp anai rĭm boh sang ñu lĕ. Ñu lĕ hmâo lĕ pơthâo. Ƀing ană čô hlơi thâo hluh kơ ih. Pĭ drah triu. Ƀơi bah amăng. Rơnŭk đưm dih ta ñu arăng tŭ yua triu. Rơnŭk đưm dih. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai ta iâu lĕ. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ră anai kơman tưp ñu hmâo ruah kơ sa čô pô hlơi ôh. Ñu mŭt kơ abih bang pô hlơi kơnang Ơi Adai. Tơlơi anŭn kơman ƀu tŭ ôh. Yua mơ̆ng anai yơh, pơhmutu tơlơi đaŏ, arăng tơpơi lăng, rơyuh lăng. Anŭn yơh lu yơh mơnuih đaŏ, đa đaŏ kơ prăk, đa đaŏ kơ bruă ngă, đa đaŏ kơ lŏn ala. Đa đaŏ yua kơ ung mô̆. Đa đaŏ yua kơ tŭ hiam, đa đaŏ kơ tŭ hăng tơlơi pơdơi bruă ngă đôč. Samơ̆ ƀu thâo klă ôh kơ Ơi Adai. Anŭn yơh tơlơi anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan, ƀing ta khŏm thâo răng, ta thâo mưn. Abih bang bruă Ơi Adai ñu či pơrơyuh thư lăng. Brơi kơ ană mơnuih ta thâo krăn ƀuh hă. Thâo kơnang kơnang kơ ñu mơ̆, tơlơi truh lăn anai. Anŭn anai ñu kâo pơhmutu brơi ƀing ih lăng hmâo rup. Hmâo sa čô nao pĭt drah triu ƀơi pơmăng. Sĕ tơ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Anŭn ñu pĭt drah triu khĭt tơ Yuan pia ý nghĩa tŭ yua kơ ta. Tơlơi bah ƀăng. Hlơi pô ƀing pôl sang đaŏ. Laih dơ̆ng ƀing anŭn, lĕ kơman tưp anŭn. Ƀu dưi mŭt sang anŭn ôh. Pơ tơ rơnŭk ta anai kar kaĭ, hlơi ƀing thâo kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ lĕ ôh Ơi Adai, Ơi Adai, ñu či pơrơmut lĕ plah. Ñu sa tlaih ƀăng tơlơi kơman tưp anai. Pô hlơi, ơ Ơi Adai, laih pran jua ñu anŭn tŏng ten kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Ƀu hmâo pơkŏn, tơlơi anŭn kơman ƀu truh tơ ñu. Yua rơnŭk anai rơnŭk tơlơi rŭng răng. Rơnŭk anai rơnŭk tơlơi giăm kơčưm đôč ƀu ka ƀu truh hrơi tuč ôh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Tơlơi kơnơ̆ng rŭng răng, tơlơi mĕt kơman, kơman tưp, tơlơi rin ƀun, tơlơi pơkah phung, tơlơi hil tơdruă, tơlơi lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, anŭn ta ƀuh laih. Tơlơi ia hrah. Ta ƀuh. Tơ ƀing ih mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ih ƀuh. Djăp tring djăp anih ñit ñu kơ čar Trung Quốc. Ñu hmâo tơlơi hiện tượng lạ Yuan pia. Tơlơi Jrai, tơlơi hling hlang, ta ƀuh ƀơi lŏn čar Trung Quốc. Mơ̆ng châu Phi hmâo mơ̆n. Ñu yua kơ tŏp trang pơr bă lŏn ala mơ̆ng čar Trung Quốc. Ƀơ̆ng kyâo pơtâo, ƀơ̆ng pơdjel, wơ̆t mơnơ̆ng mơnuă phun kơtor, phun djăp kyâo, ƀơ̆ng glai, ƀơ̆ng abih bang. Wơ̆t alai, kơ hla alai, ƀơ̆ng djel mơ̆n, kơ čar Trung Quốc. Laih ñu pơr bă, pơr truh pơ anih Lào Cai. Lu mơ̆n, kơ tŏp trang anai. Yua anŭn, ta ƀuh. Laih ia mriah ƀơi ta ƀuh, ia mriah anai ƀuh, ƀuh samơ̆ kông ta ƀuh lăng tơ hlâo dih, ƀuh laih. Pô ñu lĕ lŏn pư̆ čư̆ mơgơi ta ƀuh ka, ƀuh laih. Anai ñu kiăng pơsĭt hĭ tơm abih bang bruă arăng hmâo lĕ hlâo laih. Hơdră anai lĕ hơdră kiăng ană mơnuih thâo krăn kơ Ơi Adai. Yua anŭn. Anŭn ta krăp lăng mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan, tơ kâo ruă ruai anai, kiăng ta thâo ƀuh ñen, thâo klă. Anŭn tơ kâo pơdah. Rup anai, abih bang.